талант танымалдық тағдыр. Бүгін осындай атпен ерекше дауыс иесі әнші Жамал Омарованың өмірі мен шығармашылығына арналған кітап оқырманға жол тартты. Кітап авторы Ирина Серкебаева бір аулада тұрған әкесімен шығармашылық байланыста болған Жамал апа есінде еміс-еміс қалғанымен оның әндерін тыңдағанда сол баяғы балалық шаққа қайта оралған айтады. Кітапта әншінің жастық шағы, өнерге қадам басқан сәттері мен кәсіби әншілік биігі достары мен ұрпағының әңгімесі арқылы өріледі. Кітаптың тұсаукесер рәсіміне келген әншінің ұрпақтары қанда бар қасиет жоғалмайды дейді. Қазір Жамал апаның немерелері де ән айтады. Әрине, енді ол кісіні біз мақтаныш тұтамыз. Енді ол кісінің айтқан өлеңі менің Қазақстаным деген қазір гимн болды. Ол гимнді айтып тұрған кезде біз әр уақытта да мамамыздың дауысы құлағымызға келіп тұрады. Оған өте қуанамыз, мақтанамыз.